يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para bini sepuh, Bapak Ibu jamaah rutin Tombo Ati ingkang minulya. Alhamdulillah tsumma alhamdulillah tsumma alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala paring kula panjenengan sami saged ngempal dumateng majelis yang insyaallah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kerawuhipun panjenengan menika tercatat sebagai amalan makbulan indallah. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat kanthi salam kaunjuk dumateng Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa istiqomah konsisten mengikuti sunnah-sunnah beliau, dan mudah-mudahan besok di hari akhirat kelak kita mendapatkan syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, ingkang badhe kawula bahas inggih menika surat Al-Baqarah ayat 124 sampai 126 berkaitan dengan Nabi Ibrahim. Garanten menika berkaitan juga dengan haji yang sebentar lagi juga Idul Kurban atau Idul Adha, yang semuanya itu berkaitan erat dengan keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Semua itu berkaitan dengan Nabi Ibrahim yang berjuluk Bapak Tauhid, bapaknya para nabi, Abul Anbiya. Disebut sebagai bapak para nabi karena dari keturunannya lahir banyak sekali nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Qala wa min dzurriyyati qala la yanalu ahdidz zalimin. Wa dan ingatlah ibtala Ibrahim rabbuhu, ketika Ibrahim diuji, ibtala rabbuhu oleh Tuhannya, bikalimatin dengan perintah-perintah Allah, fa'atammahunna maka kemudian ia menyelesaikannya. Qala berkata Allah, inni sesungguhnya aku ja'iluka menjadikan engkau Ibrahim linnasi bagi manusia imama pemimpin. Qala berkata Ibrahim, wa min dzurriyyati dan aku mohon juga yang menjadi pemimpin itu dari keturunanku. Qala berkata Allah, la yanalu ahdidz zalimin. La yanalu tidak mendapatkan ahdi janjiku ini bagi az-zalimin, orang-orang yang zalim. Artinya tidak berlaku bagi orang-orang yang zalim. Wa ij'alnal baita masabatan linnasi wa amna. Wa dan ingatlah ja'alna ketika kami membuat al-baita Baitullah
rumah Allah Makkah, masa Ka'bah itu masa batal linnasi sebagai tempat berkumpul wa amna dan tempat aman. Wattakhidhu mim maqami Ibrahim musalla, dan jadikanlah wattakhidhu mim maqami dari sebagian makom Ibrahim itu musalla sebagai tempat sholat. Wa ahidna ila Ibrahim, dan kami perintahkan ila kepada Ibrahim wa Ismail dan Ismail antahira untuk membersihkan mensucikan baitnya rumahku lit-taifina bagi orang yang tawaf wal akifina dan iktikaf war rukai sujud dan orang-orang yang rukuk dan sujud. Nanti saya lanjutkan kalau memungkinkan. Jadi yang pertama wa idib tala Ibrahim rabbuhu, dan Ibrahim itu diuji oleh Tuhannya bikalimatin dengan perintah-perintah. Terus ujiannya Nabi Ibrahim niku ujian, kalau beberapa pendapat ada 20 ujian, ada yang mengatakan 40 ujian. Tapi yang pasti ujiannya Nabi Ibrahim niku ujian yang berat-berat semua. Lah ujian niku sejatosipun tidak ada yang buruk. Keranten yang namanya ujian itu hanya untuk mengetahui, untuk tahu kemampuan sejauh mana kita melaksanakan apa yang diperintahkan Allah, kemampuannya seberapa. Jadi tidak ada yang buruk. Yang buruk itu kalau gagal dalam melaksanakan ujian. Tapi sejatosipun yang namanya ujian itu memang harus ada dalam sebuah pendidikan. Makanya teng riki menggunakan kata Rabbuhu, Tuhannya, tidak menggunakan kata Allah. Keranten menapa kalau kata Allah niku benten dengan kata Rabbun, senaosa maknanipun sami, Tuhan. Kalau Rabbun itu Allah yang maha mengatur, mendidik. Jadi yang namanya pendidikan niku mesti enten ujian. Mulane nyuwun sewu, dan niki sakniki pas lari-lari ke ujian. Yang namanya pendidikan pasti enten ujiannya. Kok bocah mboten purun diuji? Kan mboten ngertos sejauh mana kemampuan dia menyerap pelajaran. Nggih persis kados Nabi Ibrahim. Diuji supados memang nanti dia siap untuk menjalankan risalah yang diperintahkan Allah. Jadi semakin risalahnya berat, semakin ujiannya niku nggih berat. Mulane teng urip niki mboten enten tiyang lepas dari ujian, mesti enten ujianipun. Mulane enten nggih ujian niku benten-benten tiap orang niku. Enten ibu-ibu niku cerita ngaji niku mboten angsal kalih suaminipun, mboten angsal izin kalih suaminipun. Terus tanya kalih kula, nggih sampun panjenengan ngajine teng dalem mawon. Jenengan buka YouTube, wong dereng pancen nggih dereng terbuka suaminya. Jenengan doakan mawon mugi-mugi hatinya terbuka, saged sareng-sareng ngaji. Paling ora ya gelem ngeterno lah ngaji ngono tok ora apa-apa. Ora usah jemput, ora usah ne. Enten sing nyun sewu nggih pripun namanya ujian yang diuji putranipun nikah pikantuk Bandung adoh mriku. Riyaya nggih mboten mulih keranten dipenging kalih bojone. Jadi ujiane niku benten-benten sampai nelongso piyambake. Ndah iya urip tak gedhekno, tak sekolahna dhuwur. Saiki dijukuk bojone lho ngono aku kangen ra entuk mulih. Iki ujian pancene. Terus urip nggih ngaten enten sing angger usaha apa ae niku tuna ora tau bathi. Niku nggih enten. Dodolan pentol ra payu. Dodolan cilok yo gak payung. Tuna ae. Dodolan apa ini? Tapi nggih enten. Sak nyekel-nyekele niku bathi. Nyekel lemah yo dadi dhuwit. Enten tipe ngaten niku. Enek sing tul ngaten mawon 100.000. Dokter niku mana taltul tok. Pinten Dok? 700. Tul ngono tok. Tapi nggih ngaten niku nggih ujian. Ujian kebaikan, kemudahan. Masing-masing nggih ujian, masyaallah.
Sedanten niku makanya tiap-tiap orang diuji Allah benten-benten. Enten sing diuji di suaminya, enten sing diuji di istrinya, enten yang diuji di putranipun, enten yang diuji di hartanya, ada yang diuji di jabatannya. Nah, sedanten niku ujian. Nah, ujian itu untuk mengetahui kualitas kemampuan kita, keimanan kita, ketakwaan kita, menjalankan perintah Allah seberapa jauh, menghindari larangan Allah seberapa jauh. Kalau berhasil maka menjadi kebaikan. Tapi kalau tidak berhasil, nah itu yang perlu kemudian disikapi. Makanya ujian niku sejatosipun dalam hidup tidak ada satupun yang tidak diuji oleh Allah. Pasti akan diuji oleh Allah. Nah, ujianipun Nabi Ibrahim niku bi kalimatin. Maka kata-kata bi kalimatin itu dalam tafsir adalah perintah. Kalau menurut beberapa riwayat niki di antara ujiannya Nabi Ibrahim ada di surat Taubah. Di antaranya adalah at-taibunal abidunal hamidunas saihunar raqiunas sajidunal amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafiduna li hududillah. At-taibun orang-orang yang bertaubat. Jadi Nabi Ibrahim juga diuji Allah taubat. Selain mengajak bertaubat juga mengajak dirinya sendiri untuk bertaubat. Loh, Nabi kok apa yo kon tobat? Setiap orang itu pasti punya kekurangan. Pasti niku. Nah, terus apalagi kita. Makanya taubat itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari mulai yang dosa besar sampai dosa alijun sewu, bahkan kalau dalam kitab Kutil Qulub fi Mu'amalatil Mahbub karya Syekh Abu Thalib Al-Makki, orang yang berdosa besar kok putus asa tidak mau bertaubat, dosa putus asanya ini lebih besar dari dosanya dia. Nyun sewu, umpami kok naudzubillah melakukan perbuatan zina, dosanya besar, tapi kemudian dia putus asa, tidak mau kemudian bertaubat kepada Allah. Mengko wis putus asa, dosaku wis gede. Itu justru keputus asa aja itu jauh lebih besar dosanya dibandingkan dosa zinanya dia. Tidak boleh, karena rahmat Allah niku besar sekali, melebihi dari murkanipun Gusti Allah. Jadi kalau lautan itu tiada bertepi, maka ampunan Allah niku tiada bertepi. Wong setiap pagi niku Allah membuka tangannya ngaten niki, yabsutu niku membuka gini untuk mengampuni dosa orang yang malam hari melakukan dosa. Mau bertobat, Allah membuka pintu. Malamnya Allah juga membuka tangannya, artosipun sing lakoni elek di pagi hari ngantos siang, bertaubat kepada Allah diterima di malam harinya. Makanya Allah gak ada sifat namanya Al-Karim, Maha Mulia. Maha Mulia itu mboten ngreken oleh jenengan dosane sak pira, ketika kesalahane jenengan sak pira nggih ditampa kalih Gusti Allah. Lah nek menungso lak mboten ngaten. Termasuk Al-Karim, sifat Al-Karimnya Allah, Allah itu tetap berbuat baik senaoso wong lakoni elek terhadap Allah, artinya tidak menyembah Allah. Niku Allah tetap berbuat baik. Lah umumnya menungso lak mboten ngaten. Kula panjenengan sami itu enggak ada sifat nek wong apik kalih jenengan nggih akhirnya berbuat baik terhadap orang tersebut, seneng. Nek orang berbuat jelek kepada jenengan nggih mboten seneng kalih tiyang sing elek kalih jenengan niku. Niku sempun sifat menungso. Tapi Allah mboten. Senaosa wong niku nyuwun saya mboten nyembah Gusti Allah, bahkan ngelek-ngelek Gusti Allah. Ting dunya niku tetap diberikan anugerah oleh Allah. Mulane matahari niku nggih bersinar kanggo wong mukmin ya kanggo wong kafir. Sapa sing gelem usaha nggih tetap dia akan berhasil. Terus niku saking apike Gusti Allah. Punya sifat Al-Karim. Niku nek kadung Gusti Allah ngunggahno derajate tiyang. Mboten enten sing saged nyegah niku mboten enten. Tidak ada satupun yang bisa mencegah.
Tapi nek kadung nyeblokno wong nggih mboten enten sing saged ngangkat. Ini ada satu kisah dari Syekh Al-Aql, ini sebuah kisah nyata. Jadi Allah itu kalau sudah mau mengangkat derajat orang, itu sudah nggak ada seorang pun yang kemudian bisa menghalanginya. Dan terus piyambake niku cerita sendiri keponakannya, dia kados di masjid kata niku, bapaknya niki Nyuwun sewu niku buta sejak lahir, terus di situ damiman Nyuwun sewu secara fisik niku fisiknya jelek. Terus lahir dari keluarga fakir miskin. Pokoknya nggih sifat-sifate kabeh niku mboten enten wong wedok sing gelem. Nah wong wedok kan rata-rata kan realistis. Artisipun seneng real, duit real. Kan nggih. Cara sandang, papan, pangan ini kan harus tercukupi. Realistis lah bahasanya. Nah, semua sifat-sifat itu pada cah wedok nek cek saumur-umur nom-noman kan sing digoleki ya sing ganteng, sing tepak-tepak nek dienggo nganten ya ora ngisin-ngisini lho ngoten. Modele nek dijak ning nganten. Lah niki nyuwun sewu semua sifat-sifatnya tidak ada yang disukai oleh wanita miskin. Damiman elek rupane uta pisan. Lah niki tapi menghafal Al-Qur'an. Lah piyambake niku bilang sama keponakannya, awakmu kok gong nikah? Kula ngentosi nek sampun stabil ekonomi kula. Tak ceritani ya. Aku mbiyen ki dari piyambake yang cerita, aku biyen ki keluarga ya keluarga miskin. Bapak ibu gak duwe. Aku lahir dalam kondisi buta. Damiman jere wong ki ya rupaku elek. Nah, suatu ketika aku ki pengen nikah. Rasul pengen nikah, datanglah kepada bapaknya. Ketika datang kepada bapaknya, Pak, kula kok pengen simah, pengen nikah. Diguyu karo bapake. Jare bapake, siji awakmu ki uta, loro awake dhewe ki lho wong melarat. Miskin gak punya apa-apa, buta miskin. Lah terus sapa? Mbok kon kawin karo sapa? Bapak ini kok guyu. Datang kepada ibunya. Bu, saya pengen nikah. Dijawab sama ibunya. Lah sing mbok nikah sing gelem ki ya sapa? Jadi berkali-kali begitu sampai mbake terus iling. Ya Allah, kawan di Gusti Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Akhiripun biasanipun piyambake salat tahajud itu di akhir-akhir malam. Piyambake niku mendahului, artisipun agak sedikit malamnya itu lebih awal. Salat terus kemudian berdoa tuh nangis, Gusti sing dadosaken wuta ngaten iki nggih jenengan. Wong kula lahir nggih buta. Gusti nek kula niki damiman, rupa kula niki elek, sing nyiptakno nggih jenengan. Nek kula lahir dari keluarga yang miskin, melarat, nggih niku nggih kan jenengan, kersanipun jenengan. Lah kula niku pengen nikah. Sambil nangis ya. Terus kemudian ngantuk, jenenge wong ngantuk niku. Ngantuk sakser niku mimpi. Mimpi niku dia di padang pasir panas. Ceritane teng niku kados terus api yang betul-betul menyala-nyala. Dari atas niku turun kemah. Kemah yang indah sekali. Lalu kemudian menutupi dirinya, masuk di dalam kemah itu, sing mawane panas sudah suwadem. Saking ademe niku piyambake niku kademen menggigil. Cara AC niku AC niku wadem itu. Nah, ketika menggigil niku akhirnya dia bangun. Bangun niku atine bunga saestu dengan mimpi ini.
Terus dia datang kepada orang soleh, Syekh, bilang gini, Syekh, tolong tafsirkan mimpi saya. Saya mimpi begini, begini, begini. Jerene pun Syekh niki tiyang soleh. Awak mungkin janjane sing mbok pengen iki apa? Saya pengen menikah. Wis, sapa sing mbok karepno ning atimu, datangi pasti diterima. Sapa sing mbok karepno pasti diterima. Allah buka pintunya untuk kamu dan tidak ada satupun yang akan menolaknya. Ini ragu-ragu, pulang saking senengnya bilang sama bapaknya, Pak, teng kampungnya desa niku dia pernah mendengar ada seorang gadis wanita, anak orang terpandang, anaknya juga bagus, cantik gitu. Pak, jenengan kula suwun, jenengan kersa untuk saya mintakan dinikahkan dengan si fulana, putranipun si ini. Bapak iya malah kowe iki lho piye karepmu? Wong kondisi awake dhewe melarat kaya ngene, awakmu ngene kaya jek pengen apa neh sing pembok kongkon ngawini iki ya wong kaya ngono. Orang terpandang ya selera mungkin wis. Ibunya sebegitu. Akhirnya dia datang sendiri. Ketika datang sendiri dibuka pintunya, oh yang membuka tuh bapaknya langsung bilang ahlan wa sahlan, selamat datang marhaban. Apakah ada yang bisa saya bantu? Mengapunten Bapak, kula badhe nyuwun putrine panjenengan minta menikahi putrinya. Alhamdulillah, jenenge wong tak alhamdulillah. Siapa yang bisa menolak penghafal Al-Qur'an yang dicintai Allah? Tapi izinkan saya untuk bertanya pada anak saya. Kalau dia setuju, maka saya pun juga akan menyetujuinya. Anaknya ditakoi. Nah, ketika ditanya, "Lah, Bapak pripun?" Kalau Bapak bagaimana pendapatnya? Kalau Bapak ya setuju, siapa yang bisa menolak penghafal Al-Qur'an? Saya sependapat dengan Bapak. Masya Allah. Akhirnya setuju dan menikah. Kinten-kinten Bu nek jenengan Bu ditekoni wong koyok ngene niku kira-kira jenengan tampa napa mboten? Ya Allah. Pancen nggih subhanallah. Allah nek mun ngantos mengangkat derajat, niku diangkat betul. Tapi nyun sewu, Pak. Nek wis kadung nyun sewu diceblokno, maka qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Nek kadung Allah niku maringi kedudukan jabatan mundur, tapi wa tanzi'ul mulka es kadung dicoplok, dicabut, ceblok niku ceblok-cebloke. Tapi nyun sewu, ceblok ning donya niku langkung apik. Dan itu rahmat dari Allah tinimbang besok teng akhirat. Jadi wong kok diceblokno ning donya maune walah magrong-magrong cara ngasanaten. Namanya bagus, walah cara ngono besar. Lho dilalah dijatuhkan oleh Allah di dunia itu berarti rezeki. Lho kok saged ngaten? Karena masih di dunia untuk introspeksi diri. Mboten teng akhirat. Nah niku Allah Subhanahu wa taala. Dadi tiyang niku nek diuji kalih Gusti Allah, maka biyadikal khair. Di tanganmu ya Allah semua kebaikan, mboten enten sing elek. Niku jenengan niki setelah ijazah, jenengan waos nek badha subuh. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya. Engkau ya Allah yang menaikkan, memuliakan, wa tudhillu man tasya, dan engkau yang merendahkan, biyadikal khair. Tidak ada satupun kebaikan kecuali di tanganmu yang menjadikan baik, buruk, semuanya baik, tidak ada yang jelek. Innaka ala kulli syai'in qadir, jenengan waos nek badhe subuh. Masya Allah, ini fadilahnya besar sekali. Nah ini kalau lanjutakan, diuji oleh Allah taubat, al-abidun, al-hamidun, ibadah taat. Jenengan nyon sewu ibadah niku ujian. Lho kok mboten ujian pripun? Lah abot saestu. Tiyang purun melaksanakan sholat mawon Pak, niku
nikmatnya rezeki yang sudah tidak bisa diukur dengan materi harta. Berapa banyak tiang boten purun ibadah. Ngelakoni perintah Allah niku betapa banyak nyun sewu pas Ramadan winginane ya Allah sing jenenge warung kopi cedhak ngen kula niku mak slenter mlebu ngaten niku bocah jek nom kabeh. Bek warung kopi. Lanang kabeh karuan nek wedok. Lah nek wedok niku mungkin mbok menawa men ngaten nggih. Lah mesti lanang kabeh tak jek nom-nom. Kalau kesama ya Allah, yang mboten enten isine blas. Makanya kalau kadang ya Allah nikmate, menjadikan kok enggak ada putra gelem nglakoni salat ngono. Wah, lha niku rezeki. Jenengan enggak ada putra gelem poso niku, Masya Allah. Mbon zaman sakniki niku rezeki yang perlu disyukuri. Rezeki luar biasa, patut disyukuri. Karena niki wal al-abidun orang yang beribadah niku makanya dilanjutkan al-hamidun. Orang yang memuji Allah ketika mampu menjalankan ibadah Allah niku Allah harus juga diikat yang memberikan nikmat itu. Jenengan saged ngempal kados ngaten niki perlu disyukuri. Masya Allah. Akeh wong kumpulan niku nggih mboten keranten ngaji. Kumpulane nggih kumpulan ngaten niku nyun sewu. Jadi subhanallah. As-saihun ujian berat. Saih niku meninggalkan satu tempat atau tempat yang disukainya. Ada dua namanya saihun. Orang bepergian itu ada dua. Satu disebut dengan istismar. Istismar itu untuk mencari nafkah. Yang kedua disebut iktibar. Iktibar itu mengambil pelajaran. Dados wong lunga niku enten kalih jenisipun. Jenis sing mencari nafkah kados winginane jenengan maos mboten teng kene Ponorogo napa Pacitan nggih. Sing omahe dihancurno mergo sing lanang mergawe ning gone luar negeri ndadak sing wedok selingkuh. Mulih gregeten hasil omahe diboldoser. Lha ngoten kuwi enten. Wis sangelaken mulane saihun niku enten tipologi orang sing ngembara mencari nafkah untuk keluarganya. Tapi ada yang namanya al-iktibar. Nah, Nabi Ibrahim termasuk di antara as-saihun ini yang iktibar, mengambil pelajaran. Kul siru fil ardi faqduru. Berjalanlah di muka bumi lalu lihatlah ciptaan-ciptaan Allah niku pripun mawon. Niku kalau orang betul-betul mau mengambil iktibar, mengambil pelajaran, itu subhanallah luar biasa. Jadi kan di sini di Bojonegoro mangke misalnya panjenengan tindak misalipun datang sing cedak-cedak mboten tebih-tebih misalipun Magetan napa Nganjuk yang dekat sini. Duh, ternyata niku tanah misalipun niku nggih benten-benten. Lah kula nate cerita jenengan. Teng kene Morosepah kula kan adem jenenge Magetan, daerah jenenge Plangkrongan. Nek Bojonegoro panas, kula teng gumun. Lho, nek nang kene iki pelem ya uwoh, tapi nek uwohe kok elek-elek ya, mesti bongkeng-bongkeng. Tapi ning Bojonegoro kok apik-apik. Terus teng niku niku duren. Duren kene kok mualakane grondol kene ya. Ning Bojonegoro iki kok ditanduri duren bolak-balik ya iso tukul kok gak iso gede-gede kok ngaten. Nek kono cara ngaten dibendong ngaten kok wis ora patek di rumah iso tukul apik kok ngaten. Ya Allah, Allah nek maringi rezeki setiap daerah niku tanah ya beda-beda. Terus akhirnya ijol-ijolan rezeki. Nek Bojonegoro nggawa pelem ning kene Magetan, nek daerah napa daerah Morosepah kula sing wadem niku engko nek wayahe pas wayahe duren nggawakno duren ngene putu-putune ini katene kok ijol-ijolan rezeki. Kula sing jenenge menyok niku lho nggih gumun. Menyok kok iso gede-gede. Iki kok iso dadi menyok anggitku nang nguri omahke tak tandur kok ya cilik-cilik gak iso gede. Ki aku sing ra iso nandur apa padahal bibite ya teko kono. Saya kadang-kadang kula terus ngambil iktibar, mengambil pelajaran. Jadi Allah itu kadang-kadang kalau meletakkan satu rezeki ke rezeki yang lainnya, itu hanya supaya kemudian saling berbagi ngaten mawon. Nah, terus as-saihun pergi jauh misalnya dengan iktibar, mangke misalnya tindak haji. Lah wong jenenge wong.
Sakmono jutaan lho. Ya beda-beda. Raine lho jenengan delok. Wong siji mbek liyane iku wis beda. Wong kok ya beda-beda ngene. Ngene iki Gusti Allah lho nek nyiptakno iki teko siji. Nyun sewu nggih. Dari air yang hina satu itu metu lho kok iso beda-beda. Sifate nggih benten-benten. Terus napa tradisine nggih benten-benten. Kula niku katok, kula gadah kancane wong Afrika. Dolan teng kene cara kos-kosan ngene. Cara ngaten iki kos-kosan. Jaman riyen nalika nang Tasik datang Mesir niku. Lah nek kita kan orang Indonesia jenenge mangan sego di tamu kemudian kita suguhi. Ayo makan nasi biasa sing jenenge nasi pisah terus kemudian nggih enten sambel wong jenenge wong Indonesia iki ra iso keri sambel. Terus kalau ikan ya kita goreng ikan. Lah bareng ngono kula dolan. Jadi kan pirsa kula disuguhi napa? Sego niku dicampur karo susu. Karoan nek rusbi laban niku kan beras sing dimasak kali susu, dados bubur niku enak. Iki sego wis dadi sego. Niki susu. Ayo silakan makan dijur dong ini. Niki opo? Lho ngaten niku piyambake biasa. Kulo tradisi Allah. Tradisi wong ki lho kok beda-beda. Lah kula kalih tiyang Turki, sak omah kalih tiyang Turki. Sing jenenge tiyang Turki kan ya dhuwur-dhuwur gede-gede ngaten niku. Nek sakniki sing terkenal sing baru datang niku Mesut Ozil niku. Sing teko Jerman pemain sepak bola niku nek asline kan saking Turki. Lah kula niku kepeksa turu sak kamar, sak napa niki ranjang. Nek wong Indonesia lah biasa wong jenenge sirah mbek sirah to. Napa nyun sewu bantal nggih tidur nggih satu jajar to kepala dengan kepala. Nek wong Turki mboten, Bu. Saking memegang adatnya kuat. Dadi napa? Walian. Sirah kula niku tenggene sikile piyambake niku. Lah sikile piyambake. Dadi wolak-walik ngoten niku. Aku katok lagi kesepak bar gawene sirahku. Terus subhanallah, tradisi niku subhanallah. Nah bagi mereka saya tanya, lah kok gitu? Enggak baik kalau kepala dengan kepala. Jadi kan wedi nek ana apa-apa. Saking sebegitu itu. Termasuk adus. Piyambake niku nggumun. Tinggal sama orang Indonesia. Wong Indonesia kan adus paling ora ping 3, Bu. Pagi, siang, sore atau pagi, sore. Ape berangkat kuliah adus. Mulai saking kuliah nggih mandi. Nek kanca kula wong Turki mboten, Bu. Batinku ki kok ora tau adus. Angger berangkat iku namanya napa? Cuci muka, semprotan jos-jos gosok gigi berangkat kuliah. Mulai nggih ngaten mawon. Baru kok gak adus-adus, rong dino adus, tapi sekali adus suwine kakur. Karena kebiasaan daerahnya. Jadi adat itu benten-benten nyun sewu. Termasuk masak. Nek wong Indonesia niku masak ribet gak ukur. Masak kentangi bumbune ra karuan. Lah kono masak daging mek cuman merica, garam ngono tok. Lah kene sing jenenge kentang masake kakean bumbu ra daging. Lah dari begitu tuh nyun sewu mendapatkan banyak pelajaran. Tradisi adat. Madhabnya teman saya ini madhab Hanafi. Kalau kita rata-rata madhab Syafi'i. Madhab Hanafi mboten mangan sing jenenge kepiting, urang, terus cumi-cumi niku makruh. Kanca kula niku mboten, delok ngaten iki jijik, Bu. Delok cumi-cumi niku lho, ngene jijik. Tapi delok urang niku lho, urang jenenge urang kaya ngono. Niku nggih anu, napa jijik ngumun kula. Ndal dinten nate gawak nang kerupuk urang. Orang ngerti telap mangan. Ini kok enak apa? Udang wis entek akeh ya ngono. Dia masing-masing subhanallah. Tiap-tiap ternyata kalau ngejek kula ini kan amu itu madhab Syafi'i, semua yang keluar dari laut itu halal kata dia gitu. Nah, terus ini guyonnya biasa. Tapi masing-masing itu namanya bepergian yang untuk iktibar. Kita mendapat pelajaran banyak sekali. Banyak sekali. Nah, termasuk ini as-saihun, ini bagiannya dari Nabi Ibrahim, terus ar-raqi'un as-sajidun.
rukuk dan sujud. Ini termasuk di antara yang berat, al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Mengajak kepada yang ma'ruf dan melarang kemungkaran. Niki termasuk Nabi Ibrahim ujian. Kula panjenengan sami niku nggih ngaten, nggih diuji untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, untuk amar ma'ruf nahi mungkar itu kan ujian beratnya bukan kemudian mengajak orang lain, tapi yang pertama mengajak diri sendiri. Nah niku sing abot. Nyun sewu lho nggih. Cara misale ngaten, aja maling. Lah kok dhek maling? Kan mboten mungkin tok. Aja maling, maling ki elek, tapi piyambake maling. Tapi mboten saged to ngaten niku. Aja nglakoni zina, tapi piyambake zina. Nggih mboten saged. Dados sebelum mengajak orang itu yang diajak diri kita sendiri. Lah sing abot ngaten niku. Wong niku nyun sewu. Tiyang niku saged menerapkan adil teng wong liya tapi kadang ning awake dhewe ora iso. Mulane sing perlu diperbaiki niku diri sendiri dulu sebelum memperbaiki orang lain. Wabot saestu. Mulane kados ngaji ngaten niku, wabot saestu, Bu. Paling enak itu ngrungokno. Paling enak ngrungokno. Saestu niku. Abot saestu. Karena sebelum kemudian menyampaikan, apakah kamu sudah memperbaiki diri? Kabura maktan antaqulu ma la taf'alun. Qur'ane ngaten, dosa besar. Bisa bicara, tidak bisa melakukan. Makanya di sini Nabi Ibrahim berat sekali mencegah kemungkaran. Apakah diri kamu sudah kamu cegah dari kemungkaran? Apakah orang yang terdekat keluargamu sudah kamu cegah dari kemungkaran? Apakah sudah kamu ajak menuju ketaatan? Wal hafidhuna li hududillah, dan menjaga batas-batas syariatnya Allah supaya tidak melanggar. Itu juga berat. Tapi tentu panjenengan sering mendengar kisahipun Nabi Ibrahim. Memang ujiannya di antara yang berat sekali termasuk menyembelih putranya yang nanti menjadi rezeki umat kita itu, syariat umat kita yang diganti dengan kibas itu. Diganti dengan kibas. Tapi ujiannya niki semua qala inni ja'iluka lidasi imama. Setiap ujian pasti ada balasan. Setiap ujian pasti ada pahala yang kemudian diberikan Allah. Besar sekali. Inni ja'iluka linnasi imama. Aku jadikan engkau menjadi pemimpin bagi manusia. Ini termasuk balasannya. Setelah diuji dengan serentetan yang paling berat ini kan termasuk meninggalkan istri sama anaknya yang posisinya masih kecil, Ismail, di mana betul-betul saking sekian lamanya Nabi Ibrahim pengen gadah putra, mboten gadah putra. Lo giliran pikantuk putra lagi seneng-senenge tapi diperintahkan Allah untuk meninggalkan istrinya. Li istrinya enggak cuma sederhana. Apakah ini adalah perintah dari Tuhanmu? Ya. Sudah, kalau itu perintah idzan la yudayyuna. Kalau itu perintah dari Allah, maka tidak akan Allah menyia-nyiakan kita. Mun ngaten. Makanya termasuk munculnya air Zam-Zam itu yang akhirnya goleki banyu sa'i dari sofa ke marwah, sa'i dari sofa ke marwah. Nek jaman riyen mboten kados sakniki. Saiki enak aja. Jenengan mlebu ning sa'i sofa marwah iki AC ndat. Maka kan pun AC, kok enak. Jaman riyen mboten. Lah itu gambarannya kan padang pasir mboten enten tiang belas. Makanya cikal bakal Mekah Al-Mukarramah sekarang menjadi seperti ini ya karena Nabi Ibrahim. Nek mboten enten banyu nggih mboten sakniki gumun ya. Kula teng gumun. Zaman riyen tasik saged kula ningali sumur Zam-Zam. Tahun 2001 niku pun ditutup, mboten ketok. Tak goleki nang ndi. Ternyata air Zam-Zam niku cilik niku napa? Sumurnya cilik tapi jutaan orang mengambil itu. Setiap tahunnya bahkan setiap hari mboten entek. Iki nek mboten barokah mboten mungkin. Aneh kula nggih aneh gumun. Patut tak delok cilik iki sumure. Tapi betapa kemudian diambil sekian banyaknya. Niku mboten entek. Nek mboten barokah mboten mungkin. Dan jenengan cek mawon, kandungan air Zam-Zam itu subhanallah. Jenengan cek mawon. Mineralnya nek sinten sing pernah punya air mineral, tetes tes. Rasanya niku sami dengan air Zam-Zam. Yang untuk kesehatan niku.
Tapi hasil penelitian jumlah mineralnya itu lebih banyak dibandingkan dengan yang mineral yang diteteskan itu. Tahun sekitar Bapak kula tindak niku tahun 86 aja. 20 tahun berikutnya air Zam-Zam niku kan tenggene jerigen sing jenenge tenggone jerigen 20 tahun dibuka. Niku mboten berubah. Nggih diombe. Kalih kula nggih kelombe kalih kelombe. Diombe malih niku nggih mboten napa-napa. Tapi riyen ya zaman jukuke langsung teko nggone sumure niku nggih. Ini subhanallah. Ini contoh sederhana sekali. Allah memberikan ganjaran-ganjaran yang besar sekali, tapi ujian ini ageng. Dados nek jenengan diuji oleh Allah berat, pastikan Allah akan mengangkat panjenengan di sisinya dengan kedudukan yang sangat tinggi sekali. Nah, ketika mengatakan qala wa min dzurriyyati, kula nggih nyuwun Gusti, kagem anak-anak kula nggih jadi pemimpin, jadi imam. Kata Allah, la yanalu ahdidz dzalimin. Tidak bisa untuk orang-orang yang zalim. Maka nyun sewu, sing jenenge risalah kenabian niku mboten keturunan. Nabi Nuh putranipun mboten purun nderek Nabi Nuh. Mulane jenengan kedah paham. Kiai mboten mungkin mangke, mboten kok harus nanti anaknya kiai. Orang biasa bisa melahirkan putranipun kiai. Karena risalah yang diemban ini bukan risalah warisan. Bagaimana prosesnya itu adalah disebutkan dalam ayat ini, tidak mungkin itu janjiku untuk orang-orang yang zalim. Bisa terputus, maka disebut anaknya Nabi Nuh itu anakmu bukan anak melakukan amal yang soleh. Terputus, Pak. Senaosa putranipun Nabi Nuh. Lanjutakan wa ij'alnal baita masabatan linnasi wa amna. Wa ij'alna, dan ingatlah ketika kami jadikan al-bait Mekah itu, bait itu baitun itu dalam arti kata orang kalau dalam mabit, ada istilah mabit itu bertempat tinggal, bait itu tempat untuk istirahat. Makanya orang masuk rumah ada istilah baiti jannati, rumahku surgaku. Sa ele-ele omah kuwi tetap omahku, menjadi surgaku. Karena dia tempat istirahat. Mulane nek jenengan kok nyun sewu nggih, mboten betah tenggene omah, teng omah niku perlu dipertanyakan. Berarti enten masalah. Mbuh masalah karo apa? Kok wong senengane turune ning hotel mawon. Ra tau mulih-mulih. Kok gak seneng mulih ning omah, berarti nyun sewu sing dadi bait niku hotele. Mboten omahe. Kula niku termasuk di antara wong omahan. Dadi nek bepergian niku pengen cepet-cepet mulih. Mboten kados nyun sewu nggih. Jenengan dahar tenggene nganten, kalau dahar tenggene prasmanan teng nganten kalih jenengan dahar tenggene omah niku penak pundi? Enak nang omah lah. Nang omah nganggo sarung, walah. Mbok nganggo sambel melejet, pau enak gak ukur. Lan nggone anten kaya antri sakmono kae. Sitok sampe njukuk kono ya isen bar njukuk kuwi. Nang omah iki lho ya Allah. Jangan asem sambel kalau gereh ki ngentekno sego sanake. Bait niku lho, tempat untuk nikmat saestu. Karena tempat untuk istirahat. Makanya yen sewu kok wong kok senengane ning jobor atau mulih niku perlu dipertanyakan. Nah, teng riki disebut sebagai, maka bahasanya subhanallah, Al-Qur'an kalau menggunakan bahasa dan ini ditafsirkan mathabatan linnas, tempat berkumpul, wa amna, dan tempat merasa aman. Makanya nyun sewu kata ulama, semua tafsir mengatakan gini. Orang kalau sampai di Makkah Al-Mukarramah, masuk di Masjidil Haram itu merasa nyaman. Saking senengnya teng jero niku mboten pengen mulih. Dan orang yang sudah pulang pengen balik neh. Orang yang sudah pulang pengen kembali lagi. Maka Umar bin Khattab napa? Wong nek bar kaji kondang cepet-cepet mulih. Kali Umar ngaten, digusai kali Umar bin Khattab. Soale nek gak digusai, pengen ning nggone Masjidil Haram ora mulai-mulai.
Kalih Umar bin Khattab digusai ndang mulih. Bar tawaf ifadah ini ndang mulih. Sudah gitu. Suruh pulang sama Umar bin Khattab. Karena di sini masabatan linnasi wa amna, tempat berkumpul orang yang merasakan nyaman, namanya baitun. Dan tempat aman itu sampai dalam sebuah riwayatnya ada orang ketemu di dalam yang membunuh bapaknya. Itu dia tidak kemudian marah. Karena saking tempat itu tempat suci yang dibuat untuk rasa aman. Nah, baru kemudian kalau di luar dari Masjidil Haram beda lagi. Nyun sewu nggih Bapak Ibu kula tak cerita. Riyen zaman riyen niku enten ngajenge Masjidil Haram ku jenenge Pasar Seng. Pasar Seng niku pokoknya wong dodolan dari mulai tasbih, jam tangan, macam-macam. Ngarepe Masjidil Haram. Kula niku nggumun. Wong dodolan lho ngarepe Masjidil Haram, bliduk biasa, Bu. Nyun sewu nggih. Tapi ning ngarepe Masjidil Haram. Kok sampai gede ya Allah. Wong bliduk iki lho dodolan. Ngarep Masjidil Haram ini. Kok yo ora duwe rasa belas. Tapi ning ngarepe Masjidil Haram. Kula bolak-balik niku nek keterno jamaah kan niku kan. Kadang jamaah iki yo nggumun kok Mas. Kula wong Indonesia iki jianen. Kula nate ngono. Murah kan wonge kan ngono ta. Murah. Sing ibu-ibu malah ini harganya berapa? 150. Ibu-ibu ada yang mahal enggak? Lebih mahal. Batinnya, wah ibu-ibu ngono. Nek kadung murah. Ada yang mahal enggak? Lah wong ora paham cek murah ngono terus. Aku meneng epen. Lah niki kula lanjutaken wattakhidu mim maqami Ibrahim musholla, dan jadikanlah makom Ibrahim niku musholla. Nah niki enten sejarahipun. Makom Ibrahim itu tempat ketika Nabi Ibrahim sama Nabi Ismail itu membangun kembali Ka'bah, bukan kuburan nggih. Makom itu tempat berdiri. Dados piyambake niku ngidek Nabi Ibrahim watu. Lah terus kemudian bekas jejaknya niku tasik wonten. Lah riyen makom Ibrahim kan sakniki kok panjenengan kok makom Ibrahim kok ada teko Ka'bah ya. Dulu makom Ibrahim itu nempel tenggene Ka'bah. Sinten yang memindahkan? Yang memindahkan Umar bin Khattab. Termasuk diantaranya yang menjadikan musola. Jadi ayat ini turun menurut beberapa mufasir itu berkaitan dengan pertanyaan Umar. Makomnya watu niki dulu kan tidak dipakai untuk tempat sholat. Nah akhirnya kemudian orang-orang kalau sholat itu mesti enten bagian sing mboten ditempati karena ada batu niki. Lah terus kemudian Umar bin Khattab bertanya kepada Rasulullah, Rasul, niki napa mboten makom Nabi Ibrahim? Ya betul. Kenapa tidak dijadikan sebagai tempat sholat juga? Maka turunlah ayat Al-Quran ini. Sebagiannya dijadikan sebagai tempat untuk sholat. Makanya terus kemudian pernah juga terjadi banjir dan yang lainnya. Nabi Umar bin Khattab kemudian menggeser makom Ibrahim itu lebih jauh dari Ka'bah. Nah, teman saya niku kula nggak ada konco, pokoknya nek gak sholat ning pinggire makom Ibrahim niku mboten rasane mboten mantep. Wong sakmono kae mbok kon ning pinggir kono kabeh terus piye aku yo ngono. Terus diagakkan ke sini. Nah, ini makom Ibrahim niku tempat berdiri ketika beliau membangun Ka'bah kembali. Yang masih ada bekasnya itu. Nah, itu diundurkan. Nah, itu sebagian riwayat ahli tafsir mengatakan semua tempat Masjidil Haram itu bagian dari tempat sholat karena makom Ibrahim. Ada yang berpendapat begitu. Makanya nyun sewu enten sing kados kanca kula termasuk tapi niki ampun dinut. Keranten piyambake niku termasuk cara kasarane niku keras. Pokoke sing disebut masjid kuwi mek pelatarane kene. Dadi aku moh nek gak salat ning pelataran kene. Satu wonten purun kanca kula niku. Tapi dilalah Pak jenenge Gusti Allah niku nek maringi anu. Piyambake ngaten. Pokoke aku kudu wudu pokoke angger gesekan. Dadak dilalah nalika ning tawaf. Angger tabrakan mek wong wedok tabrakan sampai ana sing dipuwepet karo wong wedok. Oke, ndang cukup wudu nek ana ndang cukup wudu. Karena sekali kita ambil wudu me balik niku mboten saged. Saking penuhnya.
Akhirnya intikal madhab, ngambil madhab lintuni pun pas nalikane haji. Karena mboten mungkin jenengan tawaf sekian banyaknya. Terus kemudian panjenengan batal wudu. Akhirnya kemudian panjenengan ngambil wudu lagi, kembali itu sudah tidak bisa lagi. Nopolnya tahun-tahun penuhnya niku. Nah ini contoh sederhana. Makanya kalau selain haji monggo bukan masalah karena madhab Syafi'i begitu. Nah kalau lanjutakan wa ahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina warruka'is sujud. Dan kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, jadi bapak dan anak, untuk mensucikan rumahku itu bagi orang yang tawaf, iktikaf dan rukuk dan sujud. Jadi syariat haji itu memang meneladani Nabi Ibrahim dan putranya dan keluarganya. Terus bahasanya ngaten, Nabi Muhammad itu meneruskan risalah yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan Nabi Muhammad niku satu jalur itu dengan Nabi Ibrahim. Satu-satunya yang berjuluk sama dengan Nabi Ibrahim adalah Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim berjuluk Khalilullah, kekasih Allah. Nabi Muhammad juga berjuluk Khalilullah. Satu-satunya yang punya sifat yang sama dengan Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim adalah Nabi Muhammad. Maka Nabi Ibrahim punya julukan umat karena semua kebaikan nabi-nabi berkumpul kepada Nabi Ibrahim. Demikian juga semua kebaikan nabi-nabi itu juga berkumpul menjadi sifat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita diberi kemudahan oleh Allah saged nindakaken haji umrah, bisa berziarah di Baitullah, berdoa meneladani dan kemudian mengikuti apa yang menjadi syariat Nabi Ibrahim yang dilanjutkan oleh Nabi Muhammad SAW. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup kanthi wawasan istighfar 3 kali. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Astaghfirullah Rabbal baraya, Rabbi zidni ilman nafi'an amalan salihah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika, ya Nabi
salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Al-Fatihah.